Mũthenya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mwinwa Mũteti. Nĩ saa 12 na ndatĩka 30 sya kĩokonĩ. Ũmũnthĩ twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13 mwainĩ wa kana mwaka wa 2026. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩumanĩie kwa vanene syĩko sya kũvithũkĩwa kwa atongoi ma ũlei nĩ mbũlĩli katĩ wa ndambũka syoo sya ũteti. Aiweta kana we nde na wia na nũvonokete mavithũkĩa maingĩ na mbũlĩli. Nĩwethingĩlĩĩlaa kana no mbaka mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei Raymond Omollo atie wĩa kwa kũemwa nĩ wĩa wake vala aineenea kanisanĩ wa Independent Faith Baptist kũya Tseikuru, Mwingi ya ĩũlũ. Kalonzo ũwetie kana Mũsumbĩ William Ruto yu nĩũendee na kwĩnũka kumana na ũtongoi mũthũku na nũkwĩnũka kwa nzĩa ya katiba. Kalonzo nĩwongeleile kwasya kana ngalĩko ya ũlei nĩyĩyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ya Kenya na kũlũnga nthĩ ĩno mũno maũndũnĩ makonetye kĩsomo. Osea Kĩmanzi nũtũmbanĩisye maũvoo. Aineenea ũthaithinĩ kanisanĩ wa Independent Faith Baptist Church Tseikuru, Mwingi ya ĩũlũ, Kalonzo nĩumanĩa syĩko sya kũtũmĩa mbũlĩli na volisi kũvithũkĩa ngalĩko ya ũlei ndambũkanĩ syoo sya kĩũteti. Eiweta kana yu mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei Raymond Omollo nĩũemetwe nĩ kũsesea ene nthĩ, na yu nĩwanĩwe nĩ kũtia wĩa. Goonism. We are still waiting to hear Principal Secretary Raymond Omollo amejiuzulu. We are waiting. The country is waiting. And by the way, Mister William Ruto, if you think you can keep your principal secretary who is in charge of internal security, supposed to guarantee the security of citizens and their leaders, and you are keeping them there, ukisema mtadu, the world is watching, but above all, God in heaven is watching. Kavindanĩ kau, Kalonzo aiweta kana we ta mũtongoi ti wa kũtelema nĩ mavithũkĩa ala maendee kwĩ ngalĩko ya ũlei. Aiweta kana nũvonokete mavithũkĩa manene kwĩ aa. Kavindanĩ kau nake mũmbunge wa Kĩtui kya Katĩ Makali Mulu aiweta kana Mũsumbĩ William Ruto kũtũmĩa mbũlĩli kwĩ ũlei ti ũsũngĩo wa kũsindana namo. Hatuwezi kuwa mimi nilisurvive mashifta, alafu niende nikapigwe na polisi wa Kenya. Yeah, no, no. No, no, no. I mean, mahali nimefika, niogope nani? I only respect, naogopa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uhai, ameona ni vizuri nizaliwe hapa, mahali pagumu namna hii, but that ukame does not live in our minds. We want to tell President Ruto what he is doing to this country cannot stop change of regime. Wĩ o vo, Kalonzo aimũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa ũtongoi mũthũku. Aiweta kana e vakuvĩ kwĩnũka kwĩsĩla nzĩa sya kĩkatiba na ta ũlei, nĩmeyũmbanĩtye kũtongoesya nthĩ ĩĩ ya Kenya kwa ũmĩlu na ũw'o na kũthĩnĩkĩa maũndũ na kĩvathũkany'o na mũno kĩsomo. And I want to encourage Kenyans to know Mister William Ruto is on his way out in a democratic manner. I am telling you, we are ready to lead this nation because we have the experience, we have the experience. We will reform our education sector again. We will make sure that our university students get higher education loans in a manner that is transparent. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingi ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Kĩtui, Osea Kĩmanzi. Twĩlekany'a na maũvoo asu nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei, evo Rigathi Gachagua wa kyama kya DCP, Fred Matiang'i wa Jubilee na Eugene Wamalwa wa DAP-K nĩmaendeeie kũkosa silikalĩ kwa kĩla mawetie ta mũvango wa silikalĩ ya President Ruto kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya mbũmbano sya ngalĩko ĩsu ya ũlei na ĩla ĩteũkwata silikalĩ mbau. Mavikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PEFA kũya Kajiado, Gachagua nthĩnĩ wa ũneeni wake nũkanisye silikalĩ ĩũlũ wa kũũmĩsya atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei. Aiweta matambya ta aya nĩmatonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ na kũmina ũtongoi wa President William Ruto. Aa kwa vamwe maitũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ na atongoi angĩ ala meũweta tamo maendeeye kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ. Boni Mũtĩsya nũtũmbanĩisye maũvoo. Ĩtina wa ũmbano wa ngalĩko ya ũlei kũvalanw'a mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ maovisa ma volisi vamwe na mbũlĩli kĩsionĩ kya Kĩkũyũ kaũndĩnĩ ya Kiambu, Rigathi Gachagua aweta kana ũũ nĩ mũvango wĩ mokonĩ ma silikalĩ, na ethĩwa silikalĩ nĩkũũmĩsya kana kũaa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei, wĩthĩwa thĩna mũnene kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya vamwe na ũtongoi wa President William Ruto. If Murkomen and his boys, one of these days, in their misadventure and juvenile escapades, injure or kill Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Rigathi Gachagua, that will be your last day in State House. This country, and this country will face civil strife and will have no country. Rigathi Gachagua aendeea na ũweta kana President William Ruto asakũie minista mũvea nĩ ũsesei wa nthĩnĩ ate na ũĩkĩĩku kana ndatonya ũthũkũma wĩa wake nesa, na ethĩwa minista Murkomen nũkwenda ĩkala ovisinĩ, nĩvatonyeka nthĩ ya Kenya ĩkethĩwa thĩnanĩ mũnene kumana na mavalũku ala maendee na ũkũsĩĩwa. I think it's my civic duty, William Ruto, to tell you. You appointed a reckless, excitable, dangerous, childish, juvenile fellow as Minister for Interior, and you gave him instruments of violence. That Murkomen of yours is gonna burn this country, the way things are going. And we have a duty to tell you. As we go towards the elections, if that Murkomen is going to remain in that docket, he is gonna burn this country. Yesterday, those police officers aimed bullets, live bullets, kwa gari ya Mheshimiwa Matiang'i. Aa kwa vamwe nĩmaendee na ũweta kana atongoi anene silikalĩnĩ na mũno mũno mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ nĩmo maendee na ũtolonga mũuo wa Kenya na kwĩkĩa mathayũ ma ene nthĩ mũisyonĩ na mũno mũno maũndũnĩ makonetye ũteti, kĩndũ kĩla kĩ ũvathũkanu na mĩao. CS Murkomen, you said yesterday that goons are a threat to our national security. But today in Kajiado, we want to say that it is not so, Mr. Murkomen. It is you, as the CS Interior, with your PS Amolo, Raymond Omolo, and your boss, Bwana Ruto, and all of you who are at Harambee House, the office of the president, you are becoming an existential threat to our national security. Na tuambiane tu ukweli badala ya kudanganyana hapa. Hii mambo imekuwa ngumu na tunaenda kila mahali in the country. You ask yourself the question, kura zenu iko wapi? Hakuna kura. Na sasa mumeona kupiga watu na kusumbua watu ndio namna ya kupata kura. Even that one you will not get. So be honest with yourselves and be good people and live a decent life and organize yourself nicely to live peacefully. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi West, James Mbaluka, nũkosoie kĩko kya wathanthatũ ũyũ kya kũvithũkĩa kwa ateti ma ngalĩko ya ũlei nĩ maovisa ma volisi na kwĩkĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi vamwe na isasi kavindanĩ kala meũlika kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩkũyũ kwĩkũnĩa maleve. Iweta kĩĩ nĩ kũtata kũkĩlĩthya aki ya kũneena kwĩ ngalĩko ya ũlei kwĩanana na katiba ka Kenya. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kanisa wa Full Gospel Church mũsyĩnĩ wa Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, Mbaluka nũwetie ĩtambya yĩĩ yumanĩtwe na President William Ruto kwĩtha na wia wa kwasya kĩvĩla kĩu kya ũpresident kumana na ũlũsani na wangangany'a wa mali ya ene nthĩ ũla wendeesye silikalĩnĩ yake, kũvalũka kwa mĩvea ya kĩsomo na ũiiti, vamwe na kũtũmĩa maovisa ma volisi kũteka nyara na kũaa Akenya ala meũleana na ũtongoi wake mũthũku. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũtongoi na mũteti wa kyama kya Wiper kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi ũthũĩlonĩ wa sua James Mbaluka nĩwakosoa na kũumanĩa kĩko kya ĩvithũkĩa ngalĩko ya ũlei ĩla ĩnatũswe nĩ maovisa ma volisi kavindanĩ kala manatwaĩsye ndambũka yoo ya kĩũteti kũya Kĩkũyũ kauntinĩ ya Kiambu. Aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Full Gospel mũsyĩnĩ wa Kibwezi, Mbaluka nĩwaweta kana kũtũmĩka naĩ kwa maovisa ma ũsesei kũvĩngĩĩsa ngalĩko ya ũlei kumanĩte na wia ũla wĩna President Ruto wa kwasya kĩvĩla kĩu ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Jana mliona vile watu wamepanga kufanya siasa kwa vita, ni kweli, kwa risasi na kwa goons. Nchi yetu inaharibika ama haiharibiki? Sasa hapo ndio tunachanganyikiwa, kwa sababu hiyo nafasi inahitaji watu, na hao watu ambao wanaenda kwa hiyo nafasi wanahitaji maombi, na Enda kwa hiyo safari. Kwa hivyo nilikuwa pia nimwambie mtumishi wa Mungu leo kwamba siku nilikuja hapa, nilimwombea aliyekuwa naibu wa rais kura na mkampea, kwa sababu manifesto inaandikangwa kwa kitabu. Ni kweli, wananchi wanapopiga kura, ukipewa ama ukiwekwa katika nafasi, ukiwekwa katika nafasi, ndio sasa huwa tunakuwekea marks, tuna tick the boxes. Zile vitu ulituahidi, kama utafanya vile tulisikizana. Ni kweli ama si kweli? Mbaluka nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩtye vyũ ũthũkũmi wayo kwĩsĩla ũlũsani, wangangany'a wa malĩ ya mwene nthĩ, kũtũmĩa volisi kũnyamasya na kũaa Akenya, vamwe na kũvalũkya mũvĩa wa kĩsomo, katĩ wa maũndũ angĩ. Nilikuwa niko sure kwamba wakati kama huu, watu wangu hawa watakuwa wametengenezewa boo ya kuuza ndengu na kuuza maembe, kama vile iko Coffee Board na kama vile iko Tea Board, ili watu wakipanda maembe na wakipanda ndengu, ikuwe na uwezekano wa serikali kuu kutumia pesa yake kututafutia soko nje, ili tukuwe na minimum guaranteed prices. Sio ndio maneno tulisema? Sasa nyanya inaenda nne, that has not happened. Mkamba ndengu yake na maembe yake inaharibikia wapi? Kwa shamba. Mbaluka nĩwaweta kana vai kũlela kĩthitonĩ kyoo kya kwĩnũkya President Ruto, vala waweta kana kĩthito kya ngalĩko ya ũlei nĩ kũĩkĩĩthya Ruto nĩwenũka na Kalonzo nĩwalika ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Kwa sababu ile shida mumeona ya vita na watu kupigana, sisi tukiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Riggy G na wale wengine, tumeamua kuanza safari ya kuhakikisha hii serikali imejua haki ya wananchi lazima isikizwe. Kwa sababu tukicheza muziki itarudi kwa barabara. Ni kweli? Sasa hiyo ndio kazi ninaenda kufanya, na hiyo kazi ni ngumu. Unaendanga, unaweza enda ukiwa hai, unarudi kama hauko. Kwa hivyo mimi ninawaomba mnipe maombi. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũtũlile mũtĩ ateti kuma ngalĩkonĩ syonthe kwa kĩla ũwetie tamo maendeeie kũthothea nduthi kwĩsĩla kũtũmĩa amũika kũvalany'a mbũmbano sya kĩũteti. Aineenea kũya kauntinĩ ya Nandi, Murkomen nũwetie kana mũvĩa wake twaminĩte kũkitana na ũmaamai, ũsangili wa indo, ũng'endilĩ na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Ateo yu nthũ nene sya mũuo vaa Kenya nĩ ateti. Susan Kavili ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi na mũvothi wa kanisa kĩsionĩ kya Sirwa, kaunti ya Nandi, Murkomen nĩwaweta kana mũvĩa wake ta wosete matambya manene nthĩnĩ wa kũkitana na ũmaamai, ũsangili wa indo, mang'endilĩ na ũthoosya wa ndawa sya kũmila. Our country is now stable when it comes to matters banditry. Kwa mambo ya Al-Shabaab, our country is stable. Askari yetu na majeshi wetu wako kwa mipaka yetu, wanapigana kila siku kuhakikisha adui asiingie. Mambo ya pombe, unaona tunapigana. Mambo hii ya robberies na wizi kidogo kidogo, tunapigana nayo. O na ũu wĩ o vo, Murkomen nĩwatũla mũtĩ atongoi ma kĩũteti ngalĩko syonthe, aiweta ta maendee na kũtũnga ĩtina matambya aa kwa kũtũmĩa mbũlĩli kũlua nduthi. The greatest threat to national security is not the citizens who are here. It's not even the jobless youth. It is actually those who are wearing suit, they sit in high offices, they are seeking high offices in this country, but every day are planning goons and gangs to destroy the security of our country. And they are the quickest ones. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano. How do you expect that person to provide security if you as a politician has mobilized thousands of citizens to come with rungus, to come with stones, to come with machetes? How do you even expect the security person to be able to provide security in this country? Mũtetheesya wa President Ruto, Farouk Kibet, ũla aatĩanĩte na Murkomen ũthaithinĩ ũũ, nĩwamũtũla mũtĩ President ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, aimwenda ndakaũthothe ene nthĩ. Vala ĩngĩ watũla mũtĩ ateti ala waweta ta matwaĩĩsye ũteti wa ũmbaĩ, ndeto ila syakwatwa mbau nĩ atongoi angĩ ala meatĩanĩte namo. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ni usaliti mkubwa sana. Na mimi hatukulazimishi umpigie William Ruto kura. Hapana. But tunakuambia usichochee. Na alichochea kwa kanisa, kwa mazishi. Mimi naona kama hiyo ni kukosea jamii heshima. What Rigathi Gachagua is doing is beating drums of war in our country. Rigathi Gachagua is preparing and inciting Kenyans in preparation for chaos in 2027 when he will not win the presidency, because in any case, he is not even a candidate. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũsyaĩĩsya mwendwa wa maũvoo asu make Susan Kavili nĩmo motũtwa nthĩnĩ wa ũthyũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũteti saa 12 na ndatĩka 40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwatwa. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Tee ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwayĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'a ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2 na ndatĩka 40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2 na ndatĩka 40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ yĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. KIPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kips.ac.ke. KIPS Technical College, your sure path to success. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, KNEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya, wĩtano wa ũũmwe wa nthĩ ya Kenya na mũuo nĩwendeeie na kumw'a kũla kwĩ atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ, aneeni kĩvathũkany'o ala meĩvikĩte kũya State House mboyanĩ syĩ mwanya sya kũtũnga mũvea kwĩ aatĩĩi ma mũĩkĩĩo wa Korino, maiweta kana ve na vata wa ateti kwia ivathũkany'o syoo ũtee na kũsukuma ũũmwe wa nthĩ ya Kenya. President William Ruto aitongoesya makili ma Korino mboyanĩ ithi nũwetie ĩtambya yake ya kũmathokya aa State House nĩ ĩseo, aiweta kana ena ũthasyo wa kũthokya ala ũkwenda nũndũ Akenya onthe mena ũthasyo wa kũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ. Ũneeni wa President ũkie masaa mavũthũ ĩtina wa ndongoi sya ũlei itongoew'e nĩ Rigathi Gachagua kũvũthĩĩsya mboya kwĩthĩwa iitwaĩĩw'a State House mwaka mweũ. Ena maũvoo. President William Ruto aineena mboyanĩ sya kũtũnga mũvea sya Akorino na ila syatwaĩĩw'a State House nĩwaweta kana nũtw'ĩte kũĩkĩĩthya kana nĩwakwatany'a nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na ũmwe na Akenya maĩkalany'a na mũuo. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi nimesema nitaunganisha taifa letu la Kenya. Jamii zote za taifa letu la Kenya. Serikali ya Kenya inatosha Wakenya wote, wale wengi na wale wachache, wale wa dini zote tutatoshea ndani ya hapa, watu wa jamii zote tutatoshea ndani ya serikali ya Kenya, kwa sababu tunatoshea katika nchi ya Kenya. President Ruto aithingĩlĩla kana nzikayonĩ syake sya ũkwatany'a nthĩ ya Kenya nũkũĩkĩĩthya kana ene nthĩ kuma malembetanĩ onthe ma nthĩ ĩno ya Kenya nĩmethĩwa silikalĩnĩ yake, na vala ndeto syake syakwatwa mbau nĩ mũnini wake Kithure Kindiki. Watu wa Eastern watakuwa ndani ya serikali ya Kenya. Watu ya mlimani yote, Central, watakuwa ndani ya serikali. Watu ya Rift Valley watakuwa ndani, North Eastern watakuwa ndani, Western watakuwa ndani, Nyanza watakuwa ndani, kwa sababu hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Umoja ni nguvu, na mahali penye umoja, Mungu anaamurisha baraka. If we truly want to be a blessed nation, we must build for unity. Tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mr. President, as the symbol of the unity of our country, your responsibility goes beyond political unity, but also helping institutions to be united, because when our institutions are united, the country is united. Kavindanĩ kau, President Ruto nĩwavũthĩĩsya ũneeni wa imwe sya ndongoi na ila ũkũweta ta syĩthĩĩtwe na kĩvũthya kwelekela Akenya, na mũno ala meũtambũka vomanĩ ĩsu ya kĩũsumbĩ, na vala waweta kana kĩla Mũkenya ena ũthasyo wa kũvika State House. Wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House, lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũtongoesya kyathĩ kĩnene kya kwambĩlĩlya kwa walany'o mweũ wa kũthiana lato wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, o ũndũ ũmwe na nzĩa nzaũ ya matukũ aya ũtetheesya kũĩva ndĩvi sya itheka kana land rates, Kyumwanĩ kĩĩ yu yĩthĩwa yĩ ĩtambya ĩnene mũno kauntinĩ ya Masakũ. Kwanana na minista mũvĩanĩ wa itheka Nathaniel Nganga, nĩ kana aineena na aandĩki ma maũvoo nĩ kana kaunti ya Masakũ yĩthĩĩtwe yĩkalĩte ĩte na records ithi kana valuation roll kwa ĩlungu ya mbee wa myaka 13, ĩndĩ kuma ngavana alika kĩvĩlanĩ nĩwoosie na ũito na kwambĩlĩlya walani ũsu ũla ũkwĩthĩwa na ũtandĩthyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma Masakũ, o tondũ Daniel Mongela ũkũtũelesya. Minista mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, Nathaniel Nganga, eelesya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene mũno kwa kaunti ya Masakũ, ĩtina ngavana wa kaunti ĩno kwambĩĩsya walani ũsu kyumwanĩ kĩĩ. This county has run for the last 13 years without the valuation roll, a very important document in the existence of counties. Governor Wavinya Ndeti ĩla walikile ofisinĩ nĩwanenganie instructions document ĩno ĩseũvw'e, na ta department ya Lands and Physical Planning, we embarked on the journey na twa come up with this document. Ĩngĩ nĩwathingĩla kana ene nthĩ, na mũno mũno ala mena itheka syakĩtwe vuloti kana syĩta ilovia kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, meĩtha maivetewa thiĩ ũla mataĩtwe na kwambĩĩsya ĩngĩ kwa ĩlungu ya myei ĩlĩ, vala meĩtha manengetwe ũthei wa kwĩva thiĩ mũnini. Kĩla ĩkũtethya andũ maitũ kya mbee nĩ kana andũ ala matae, ala mena penalties, interest na arrears, document ĩno ya come into force, syĩndũ isu nĩwĩvĩwaa syonthe. Ũla wĩna outstanding penalties, they will all be waived. Ũla wĩna outstanding arrears, they will all be waived. Na ũla wĩna outstanding interest, they will all also be waived. So yu andũ mwako, in the next 2 months, metha mai expectika kũĩva the principal amount. Principal amount wĩthĩa nĩ mbesa ila sya per year, because property rates ũĩvaa every year, is an annual charge. Kwoou yu ala manaendaa makethĩa mataĩtwe milioni 10, milioni 5, milioni 2, milioni 1, now that money will come down to basically the principal only. Ũndũ wĩ ũvoo nĩwaelesya kana kĩĩ kĩendanĩtye na mwolooto wa silikalĩ nene ũla ũnenganĩte kwa silikalĩ sya kaunti. Ndawete kana no kaunti ilĩ yu ila imĩkĩĩe kũseũvya mawalany'o kana valuation rolls, na kaunti ya Masakũ ĩkatalĩka kwĩtha ta ĩmwe ya kaunti ila syatĩĩe walany'o ũsu na kũtetheesya ene nthĩ kwĩtha matonya ũmanya ndĩvi ila mekwĩva ũlatu wa itheka syoo, o ũndũ ũmwe na kũvetanga angangany'a ala manathĩnasya ene nthĩ mavindanĩ ala meenda kũĩva thiĩ wa itheka kana land rates. Document ĩno nĩ kũthi twasisya masavunĩ maitũ. Tũnaĩ na andũ 55,000 registered landowners nthĩnĩ wa system yitũ ya revenue. Na twasisya with this document, we have raked in more than 600 landowners, 600,000 landowners. Before we had approximately 55,000. This is to show kana in tune with the sentiments of Commission on Revenue Allocation. Revenue potential ya Masakũ yĩthĩtwe ĩtautwa to be at around 8 billion and counting. In our assessment, this valuation roll will help us rake in more than that. Ũũ nĩ ũmwe katĩ wa mawalany'o ala maendee na kwĩkĩwa nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ nĩwaendeea na kwaĩla na ene nthĩ kwĩtha maendee na kũtanĩa silikalĩ sya mĩtiũũko. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa ovisi wa itheka kauntinĩ ya Masakũ. Mwanake ũmwe kuma Syũngũnĩ Mbooni nũla wasiwe na mamutha me mwanya, nũla wĩthĩĩtwe ayĩkala mũsyĩ kwoo kumanwa na kwĩthĩwa atatonya kũthũkũma wĩa wa moko o ũndũ ũmwe na kũtembea kũthi vaasa. Nũkwĩkaĩla silikalĩ ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau mamũkwate mbau kwa kũmwĩkĩĩa viasala mũnini nongi etetheesye. Mwanake ũyũ eweta ndekwenda kwĩthĩwa e mũio kwa andũ ala angĩ, aiweta mea make manene nĩ kwĩthĩwa na viasala mũnene, ĩndĩ kĩsiĩi kĩnene nĩ kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kwambĩĩsya viasala mũnini, ayĩkaĩla mũndũ w'onthe ũla ũtonya ũmũkwata mbau ew'e ũkayo wake. Titus Makau nũkũtũelesya. Mũinde Kĩoko, na ũla wasyaiwe na mamutha me mwanya aineena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya ta wasomie mũvaka kĩlasi kya mũonza, vala weethĩiwe atatonya kũendeea na masomo kumana nake kwĩthĩwa atatonya kũandĩka. Ũũ ũyũka ĩtina wa mũvĩa wa kĩsomo kumya mwamũlo kana amanyĩw'a mayaĩlĩte kwĩkĩwa mũtiani. Ayumbũla kana we nĩwakwatasya kĩla ũnũũsomethw'a, ĩndĩ kĩsiĩĩi kĩnene kyaĩ moko make ala matatonya kũandĩka. Nasyaiwe nĩ o na tũmathĩna twakwa, mathĩna makwa ma kũthi, na weethĩa nookie natwawa sukulu nasomanga navika o class 7. Na yu ĩla nookie navika vau, weethĩa vati na ũweso wa kũendeea kũvika va. Eweta ta wĩthĩawa na mea ma kũthũkũma na moko make, ĩndĩ ailasimĩka kwĩkala mũsyĩ kumana nake kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kũthũkũma namo. Aiweta kana ena mea ma kũkũna viasala, vala ndoto yake ĩendee na kwĩthĩwa yĩ o ndoto nũndũ wake kwĩthĩwa ate na ũtonyi wa kwĩyũkĩlya. Vaĩ kongi ĩtonya kwĩkala, ĩtonya ĩkũnĩa kĩtavũ. Nũndũ wa moko, maaũ mũtembele no thĩna, akili yakwa yĩthaa yĩkyo yĩ sawa, yĩthaa na ũkwati. Ndengemeaa kyaũ, o kaindo kala ngwĩsonewa, onetha no yeanaa o kyaũ, yĩthaa na kĩndũ. Yu nũkwĩkaĩla silikalĩ o ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau makavikĩe na kwona vata wake, na maivikĩa na kũmũtetheesya. Yu nĩkũlya ethĩwa ve support ĩtonya ũndetheesya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ũtũinĩ wa Syũngũnĩ Mbooni umĩlonĩ wa syũa kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Vatiele mĩthenya 484 mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 kũtwaĩĩw'a, kambi ya kĩũteti ya ngalĩko ya ũlei yĩendee kũtambũka isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũlũlũmĩlĩlya kana President William Ruto ndaĩlĩte kũnewa tamu ũngĩ kũteleva nthĩ ya Kenya. Savalĩ ĩla ĩtethĩĩtwe laisi kumana na mbũmbano syoo kũvalanw'a mavinda amwe nĩ maovisa ma volisi na ĩngĩ ateti ma ngalĩko ĩsu kũvithũkĩwa nĩ mbũlĩlĩ. No kyumwanĩ kĩvĩtu, vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ũnavithũkĩiwe nĩ mbũlĩlĩ na kũkũnwa kĩtutumo mũsyĩnĩ wa Kisumu kumana na kĩla atongoi ma ngalĩko ya ũlei manawetie nĩ mũũngamo wake wa kũleana na ũkava wa ODM ũla ũkwata mbau silikalĩ. Kĩĩ kĩikĩtĩka mbee wa mboya sya mathiko sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa Ol Kalou David Kiaraho kũtũmĩka ta kĩwanza kya ngavano sya kĩũteti katĩ wa President Ruto na mũnini wake wa tene Rigathi Gachagua, ũla ena atongoi angĩ ma ngalĩkonĩ ya ũlei meethĩiwe na ĩvinda yũmũ kũneenany'a na ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kikuyu Town Wathanthatũ mũvĩtu ĩtina wa mĩatĩanĩo yoo ya ngalĩ kũvithũkĩwa nĩ maovisa ma volisi ala meikasya nzeve ya kwĩtĩkya methoi na isesi. Mũlei Mũlinge atũnengelelye livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Ol Kalou oye! Kyumwa kĩĩ ũteti wa kambi syelĩ sya kĩũteti vaa Kenya, ũla wa silikalĩ na ũla wa ngalĩko ya ũlei nambatie kĩmapaka kĩsionĩ kya Captain kĩla kĩ kĩlio mbungenĩ kya Ol Kalou, kaũntĩnĩ ya Nyandarua, mboyanĩ sya mathiko sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu David Kiaraho, vala kwa ĩvinda ya kelĩ ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua ũnakomanie na mbosi wake wa tene President William Ruto kyathĩnĩ kya wanda vaa aimũkanga na ndeto. Aimũthingĩlĩla kana kũmumya mwanyanĩ wa Deputy President kũya mumya ngoonĩ sya ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya. Gachagua anakosie President William Ruto kwa kwĩtha aitũmĩa atongoi ma mũika ma Mount Kenya kwaany'a ũatĩĩi na kula ĩlembetanĩ yĩu, na mũno mũmbunge wa Kikuyu Town Kimani Ichung'wah, vaa Gachagua aikany'a kambi ya silikalĩ ĩũlũ wa kũvalany'a ũmbano wake wa ngalĩko ya ũlei Wathanthatũ ũũ kĩlio mbungenĩ kĩu kya Kikuyu kwa kũtũmĩa asikalĩ na mbũlĩli. Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe. Akimaliza aende. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo. O na wĩ vo, kĩla Gachagua ũnamakanasya kĩkĩkĩke nĩ kĩnekĩkie ĩtina wa mĩatĩanĩo ya ngalĩ kũvithũkĩwa na nzeve sya kwĩtĩkya methoi na isasi nĩ maovisa ma volisi mailika kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kikuyu Town. Kwĩsĩla valũa kwa nyũmba sya maũvoo, ovisi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, ũla ena Fred Matiang'i wa Jubilee, manasembiwe matwawa kũvithwa ũnawetie vanaĩ mũvango wa kũawa, nake Gachagua ũla ũnavonokie alika Kikuyu aikemea silikalĩ kwa mũtuo ũũ. Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu. Tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah. Hatuamini wewe ni Mkikuyu. Hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu. Ni makosa kubwa sana Ichung'wah. Hawa watu ya Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala vena mũtuo ũtũmi wa mbũlĩlĩ kũtoeesya maũndũ ma ũteti vaa nthĩ ya Kenya, vala no kyumwa kĩĩ vala seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi ũnavithũkĩiwe kũkũnwa na kũmiwa nĩ mbũlĩlĩ ĩĩ mũsyĩnĩ wa Kisumu kũvikĩa akomwe sivitalĩ mĩthenya kauta. Ngalĩko ya ũlii yĩweta mbũlĩlĩ ii syĩtũmĩka nĩ silikalĩ. Was actually trying to remove a gun to shoot me. But when my security removed his, they all panicked and they ran away. I ran to the kitchen. Behind the kitchen there, there is a door, I think, for deliveries. And my guys had organized my car to go on the other side. That's how I was saved from the situation. Raymond Omolo's name is plainly placed before Kenyans. These are his goons. Even Wanga was the These are his goons, all right? These are his own goons. So Raymond Omolo should immediately resign. And those goons have been organized by Raymond Omolo. It cannot be that a PS for internal security charged with the responsibility of maintaining law and order, of taking care of the people of Kenya, is the one who is organizing goons. Nthĩnĩ wa ndambũka yoo kauntinĩ ya Machakos Wakatano, atongoi aa ma ngalĩko ya ũlii maendeea ũneeni wa kana silikalĩ ya President William Ruto ĩthĩĩtwe ĩitũmĩa asikalĩ me mũamba na mbũlĩlĩ ii kũvalany'a mbũmbano syoo. Kenya haitakubali utumie ulaghai kuamrisha viongozi kama Senator Osotsi ambaye nilimwona hospitali jana. Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Na mimi niambie hii watu ya ODM, wana broad based, akina Kaluma, nyinyi hamjui Kasongo. O na ũu wĩ vo, minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nũnavyaĩtheka ndeto ii eweta kana ii syĩthĩĩtwe syĩ sinema sya atongoi ma ngalĩko ĩĩ ya ũlei. Ataalamu ma kĩũteti mayumya ũkany'o ũteti ũũ wa mbũlĩlĩ ila itekũeleeka nĩ syaũ nĩ mũisyo kwa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. I saw some of the people who were having a press conference, the opposition leaders, mentioning my PS. I want to dare them that they come out openly and denounce violence and denounce the goons and the gangs and the boys they are walking around with them. And since they have gone public, I want to ask the Inspector General of Police to move with speed and arrest all those boys they are using in their functions, so that then it can become a proper example that they believe in this issue of fighting gangs. Some of the most leading characters in recruiting young people to engage in violence are sitting in the opposition and coming to pontificate to the public. That's why they're shifting blame to government officers. We will continue doing our job. We will do it without fear or favor, and we will make sure that we get rid of this country of these gangs and goons. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nĩyo ĩkũtũmĩnĩa vilingi wa maũvoo wa saa 1 wa kĩokonĩ, na ĩndĩ watilĩka ndatĩka 14, kana saa 1 na ndatĩka 14. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩthangi ũnengelelya kĩla kĩ mathangũnĩ, ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũ ya The Daily Nation. Ndũkathi vaasa.